Franski spítalinn á Fáskúsfirði fékk í ár evrópsk verðlaun fyrir varðveislu menningararfs. Spítalinn var upphaflega reistur þar árið 1903 til að þjóna frökkum sem stunduðu veiðar úti fyrir Austfjörðum. Árið 1939 var húsið flutt út á Hafnarnes þar sem það gegndi ýmsum hlutverkum. Það hafði staði eyði árum sama þegar minjavernd ákvaða endurbyggja það og var það í kjölfari flutt aftur inn í Kauptúnið. Þar myndar spítalahúsið franska þyrpingu ásamt fleiri húsum. Uppbyggingin var í höndum minjaverndar og framkvæmdastjórinn er stoltur af viðurkenningunni. Þetta verkefni sem hefur búið að taka 10 ár frá fyrstu hugsun og til verkaloka og eftir alla þá framundu þá er þetta ákaflega kærkomið að fá þessa umbun erfiðisins. Þessi verðlaun, European Union Awards for Cultural Heritage, Europa Nostra, eru þau virðulegustu sem að veitt eru í Evrópu á þessu sviði og þetta er í fyrsta skipti sem að slík verðlaun hlotnast verkefni á Íslandi. Þannig að við óneitanlega tökum þetta dálítið til okkar og erum ákaflega glöð í hjarta. Þrátt fyrir að hafa verið sko sannfærð eigið ágæti við framvindu þessa verkefnis sem er stærsta verkefni sem að minjavernd hefur ráðist í utan Reykjavíkur. Þá áttum við nú eiginlega að satt að segja ekki vona þessu. Því að samanburðurinn við önnur þau verkefni sem að voru veitt þetta árið eftir að maður sér hverjir þar eru á ferð og hvaða verkefni og hvernig allir maður staði. Þá við þessi litlu hér á Íslandi, við eigum ekki vona á því að ná því að vera í hópi þeirra stóru þann úti. Verðlaunin eru veitt fyrir varðveislu þyrpingarinnar og sögunar. Húsin eru alls 6. En franski spítalinn, ásamt læknishúsinu, hýsa Fosshótel til Austfirði og safn veiðar frakka við Ísland. Þessi húsakjarni skiptir bæði Fáskúsfjörð og sveitarfélagi Fjarðabyggð miklu máli. Þetta er gríðarlega mikla þýðingu fyrir íbúana hérna, af því að Fáskúsfirðingar hafa langa hríð haldirinn úr þessari sögu og svona menningu á lofti með ýmsum. Haldi hér með hans franska daga á hverju einasta ári, í mjög mörg ár. Og bara svona verið, já, þessi saga er búin að vera partur af þeirra lífi hérna mjög lengi og þeir hafa haldið mjög mikið upp á þessa sögu. Húsin og safnið voru formlega tekin á notkun sumari 2014. Áætlað er að 13.000 ferðamenn fari gegnum safnið í ár fyrir utan hótelgesti. Þannig verður til atvinna í kringum húsin. Það er mikil atvinnsköpun, hún er bein, þar að segja að hér er fólk sem vinnur náttúrulega við hótelið og á safninu. Og síðan er hún óbein vegna þess að þessi starfsemi hér hefur áhrif aðra starfsemi og það er bara vel. En áhrif þess að fyrir ímynd bæjarbúa? Þetta gerir okkur stoltari. Þannig að svona verkefni er svona hágæði flaggskip í okkar bæjarfélagi og nær langt út fyrir þannig stað hérna. Þannig að við getum verið og erum mjög stolt af þessu og það hefur náttúrulega mjög mikilvægt fyrir okkur að hérna. Að hafa stað eins og þannig. En það var tilviljun sem réði því að minjavernd réðist í verkefnið á Fáskúsfirði. Við vorum eiginlega búin að taka ákvörðunum að ráðast í verkefni upp á Seyðisfirði. Fórum þangað með arkitekta, 2 arkitekta og 2 arkitekta nema til þess að mæla upp það verkefni sem var ríkið á Seyðisfirði. Og það verkefni gekk svo vel að við ákvaðum að skjótast suður á Hafnarnes. Vitandi af spítalanum þar og hafandi dálítinn áhuga á honum, höfðum áhuga á skoðan, kynna okkur hann og höfðum tíma til að mæla hann upp. Þegar að tilkom þá varð það ekki úr að við réðumst í verkefni á Seyðisfirði og þá áttum við þessar uppmælingateikningar af franska spítalanum. Við höfðum ákveðið að næsta stóra verkefni minjavendar utan Reykjavíkur yrði á Austurlandi. Þannig að teikningarnar voru til og það var handtækt að þetta gæður upp úr skúffunni og það var svona eiginlega fyrsta versið í málinu. Uppbyggingin skóp líka atvinnu fyrir iðnaðarmenn í bænum á meðan henni stóð. Þeir eru ánægðir með að hafa hluti af verkinu. Ég var mest hrifin af því þegar þau tóku niður sko gamla spítalan, stykki fyrir stykki og smíðuðu grindina í spítalan úr þessu gamla braki sem þau komið með út á Hafnarnesi. Því að þeir fóru allt út í það að taka 3 metra planka, höggva úr honum alla skemmtir og sponsan 12 sinnum. Þess að sagt vera að nota hann í grindinu og það er náttúrulega grindin í spítalanum sem er náttúrulega það flottast að vita. En það sést bara ekki neitt, það veit enginn að því hvernig það. Ekki nema húsasmeistarinn. Já, þeir sem voru að vinna við þetta. En það er náttúrulega hátt að hafa einhvern hluta á þessu bara í gleri þannig að væri hátt að sjá hvernig þetta var.
Og þegar þú kemur inn í húsi, horfir þú það alltaf eftir þessum svæði? Já, ég mun hafa allavega í huga þegar mun fara hér um. Hann segir Fáskúsfjörðinga alltaf hafi verið vel meðvitað frönsku tenginguna. Já, það hefur alltaf verið. Og það var mér sér áður en að minnjavend fór í þetta verkefni. Þá var búið að stofna hér félag endurreist gamla spítalans. En það var náttúrulega hópur sem hafði ekki neinn peninga ráð til þess að standa í allir þessari framkvæmd. Það var náttúrulega ótrúlegt að koma með alltaf þessa peninga hérna á svæði til þess að endurbyggja þessi gömlu hús og búa til þessa sýningu. Það eigum við minnjavend mikið að þakka.